Millal te viimati oma silmi kontrollisite? 20 aastat tagasi. 21. Ma otsin oma tütart ja naist. Ma olin pikalt ära. Ega ma polegi tegelikult oma tütart näinud. Ainult häält olen. Aga see on kuhugi kadunud. Ma tahaks uuesti kuulda. Kirjutaja. Oledki kirjutaja. Siin tõotas nagu. Vist küll. Kas te teate, kuidas on esperanto keeles Hamleti monoloogi algus? Kas ta nimi on Ingel? Ma ei tea. Ja küsida pole kelleltki. Ma polegi tegelikult oma tütart näinud. Ainult häält olen kuulnud.